Wacana Gubernur terpilih Wayan Koster ngelimbakang Pelabuhan Celukan Bawang pinaka pelabuhan bongkar muat kasanggra becik Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana. Yadiastun asapunika, pidabdab mangda taler kalaksanayang ring infrastruktur. Wacana Gubernur terpilih Wayan Koster jagi ngingsirang pelabuhan bongkar muat saking Pelabuhan Benoa ke Pelabuhan Celukan Bawang kasanggra becik Bupati Buleleng. Pelabuhan Celukan Bawang jagi kaanggen pelabuhan bongkar muat internasional. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana maosang, pangrencana punika dahating becik, nanging infrastruktur penyokong ipun mangda taler kapidabdabin becik sakadi ring kawentenan margi. Tetujon ipun majanten nambakin kawentenan macet ring Pelabuhan Celukan Bawang, yening saiwakti kaanggen pelabuhan bongkar muat. Bupati Suradnyana nureksain, yening wewidangan ring Celukan Bawang saiwakti becik kalimbakang. Nanging sangkaning kawentenan margi sane durung kapidabdabin becik, dados pialang majeng distribusi barang ring wewidangan Bali. Ya, pada saat ekspos dengan teman-teman dari menghitung moda transportasi secara keseluruhan, kita bukan hanya berpikir pelabuhan yang saja, tapi pola distribusi dari pelabuhan itu juga harus dihitung, ya nggak? Jadi kalau ditetapkan pelabuhan barang, distribusinya ke seluruh daerah di Bali dihitung juga kesiapan jalan kita, ya nggak? Ya kan, juga barang itu menimbulkan kemacetan kan, karena moda transportasi barang kan menimbulkan kemacetan juga, ya. Sane mangkin Pelabuhan Celukan Bawang madue kalih dermaga pinaka genah kapal barang saking Jawa, Kalimantan wiadin Sulawesi malabuh. Naenin taler kaanggen malabuh makudang-kudang kapal pesiar sane nglintang ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.